Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы разамонӕгӕй снысан кодтой Касаты Аслӕнбеджы. У Абайты Васойы номыл паддзахадон республикон стипендийы лауреат. Абонӕй музейы разамындимӕ базонгӕ кодта республикӕйы национ музейы директор Цогойты Батрадз. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ирон литературӕйы музейы бындур ӕрӕвӕрдтой 1939 азы Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 80 азы юбилейы фӕдыл. Музейӕн 36 азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Томайты Мишурхан. Абон та музейы ног разамонӕг Касаты Аслӕнбег у нӕ студийы уазӕг. Аслӕнбег, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕры хорзӕхтӕ. Нӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн афтӕ райдайдзынӕн. Раздӕр куыстай корреспондентӕй газет «Рӕстдзинад-ы», уый фӕстӕ литературон-аивадон журнал «Мах дуг-ы», уӕдӕ амонӕг уыдтӕ паддзахадон ӕмӕ ныр дӕр дӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани-йы» дӕр. Цы дзы уыдис дӕуӕн ӕнцондӕр? Фыццаджыдӕр бузныг, кӕй мӕм кӕй мӕ фӕхуыдтат ардӕм, уый тыххӕй. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз уый аккаг нӕ дӕн, цӕмӕй мӕм уыйбӕрц ӕргом здӕхт цӕуа, фӕлӕ кӕд афтӕ рауад, уӕд цы дзы уыдис ӕнцондӕр куы зӕгъӕм, уӕд дзы ӕнцондӕр иунӕг ран дӕр нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ алы ран дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын, фӕлтӕрддзинад ӕмбырд кӕнын. Цас фӕлтӕрддзинад сӕмбырд кодтон, фӕлӕ мӕм цы ис, уый мын цӕстуарзонӕй бацамыдтой. Рӕстдзинады дӕр уыдис йӕхи домӕнтӕ, телеуынынад дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, журнал «Мах дуджы» дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, фӕлӕ мӕ сӕйраг зонындзинӕдтӕ факультетӕй фӕстӕмӕ райстон газет «Рӕстдзинад-ы» разамонӕг Битарты Маринӕ ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Колты Иринӕйы фӕрцы ӕмӕ цы коллектив ис, уыдоны фӕрцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зонындзинӕдтимӕ «Мах дуджы» кусын уыдис бирӕ ӕнцондӕр. Ныр та дарддӕр фыдӕбон кӕндзыстӕм, лӕггад кӕндзыстӕм Ирыстонӕн. Ныр дӕ снысан кодтой музейы филиалы сӕргълӕууӕгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы ног куыст уыдзӕн гыццыл зындӕр. Дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕнцондӕр нӕ уыдзӕнис, уый бӕлвырд у. Зындӕр уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, уый нӕ зонын. Нырма дзы уыйбӕрц нӕ акуыстон, цӕмӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын уа, ӕмӕ дзы мӕнӕ мӕ сӕр разылдис, кӕнӕ бафӕлладтӕн. Нырма ахуыр кӕнын. Ома цы дзы ис, уыдонимӕ мӕхи зонгӕ кӕнын. Ус ӕнцон, дӕ бон дӕр ӕй загътон, ӕнцон уыдзӕнис уымӕй, ӕмӕ дзы ис фӕлтӕрдджын кусджытӕ. Ӕрзагътай, зӕгъгӕ, дзы 36 азы Томайты Мисурхан кусы, уый дзы 36 азы дӕтты разамынд. Фӕлӕ дзы ӕмткӕй та кусы 48 азы, уымӕн ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдис бирӕ раздӕр, ӕмӕ дзы ӕдыппӕтӕй 48 азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы адӕймаджы зонындзинӕдтӕ цас сты, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Рдӕбон дӕр ӕй загътон, Дайцаты Зифӕйы зонындзинӕдтӕ цас сты, уый дӕр дзы къаддӕр нӕ кусы. Ӕмӕ уыдонимӕ кусгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ӕййафдзынӕн. Нӕ зонын, цы зӕгъон, нырма дзы нӕ куыстон ба. Хатдзӕгтӕ скӕнын мӕ бон нӕу. Литературон музейы фондтӕ цы уавӕры сты, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Хорз фондтӕ хицӕнӕй куы райсӕм сты тынг хорз уавӕры. Ӕнӕуи гыццыл цавӕрдӕр фӕзилӕнты фӕлгӕты аххосӕгтӕм гӕсгӕ сын абон равӕрӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ музей хъуамӕ скӕной бындурон цалцӕг. Ныр дӕр нӕу зӕгъӕн, нӕй зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ ӕвзӕр уавӕры раздӕры министрадӕм сӕ хъус дардтой. Хӕбӕлаты Фатимӕйы рӕстӕджы скодта, йӕ бон цас уыдис, уыйбӕрц ӕм базылдис, фӕлӕ йӕ хъӕуы уӕддӕр дарддӕр кӕнын, куыстытӕ нӕ фесты. Мӕнӕ йӕ ӕрбахастой цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕткӕвӕрдмӕ, пъланмӕ. Кӕд райдайдзысты, бӕлвырд уый мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕз Ӕмткӕй стыр музейы филиалы разамонӕг дӕн, нӕ сӕргъы ис Цогойты Батрадз, ӕмӕ уый уыцы адӕймаджы хъӕуы бафӕрсын, уымӕн ӕмӕ комкоммӕ бардзырдтӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрдтӕ уый аразы. Уый мын куыд зӕгъа, афтӕ кӕндзынӕн, дам, афтӕ зӕгъын дӕр нӕу мӕ бон ӕмӕ мӕнӕ мӕн куыд фӕндай, афтӕ уыдзӕнис. Нӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй, домӕнтӕ дӕр нӕ уадзынц, стӕй мӕ сӕрмӕ цы хицауиуӕггӕнджытӕ ис, иу цы скӕнон, иу сын сӕ размӕ рахӕсдзынӕн, кӕд о зӕгъой, уӕд ӕй скӕндзыстӕм. Куыд загътай, афтӕмӕй музей цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн, мӕ ма нын уӕд фӕнысан кӕн, фӕлӕ цы хуызы ӕрцӕудзӕн цалцӕггонд, уый тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн иу гыццыл зоныс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы хуызы ӕрцӕудзӕн, ды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зӕгъинаг дӕ йӕ ӕддаг бакаст. Йӕ ӕддаг бакаст. Кӕд музей раздӕр дӕр ӕй дзырдтон, ер дӕр музейыл 80 азы цӕуы куыд литературон. Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг. Фӕлӕ уымӕй размӕ музейӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыдис 1900. Цыппӕрӕм ӕвдӕм ӕзты, фарастӕд ӕвдӕм аз арӕзт фӕцис. Мӕ гъеуӕд скусын кодтой куыд Терскийы областы ӕрдззонынады музей, природный музей. Фӕстӕдӕр ӕвдай азӕй, ӕвдӕм азӕй 39 азмӕ фӕкуыста, уый 32 азы бакуыста куыд бӕстӕзонӕн музей. Уый фӕстӕ раивтой Къостайы музей номхӕссӕгӕй мӕ музейыл куыд литературон, афтӕ ӕххӕст кӕны 80 азы ацы аз. Музей цӕмӕй у цымыдисаг, мӕнӕ куыд фӕдзурынц гыццыл экскурси мӕнӕн. Музей уӕвгӕ цавӕрфӕнды дӕр уый тыххӕй арӕзт у ӕмӕ уа цымыдисаг. Куыд нӕ хъуамӕ уа цымыдисаг ӕмӕ Ирыстонӕн, ирон литературӕйӕн номгӕнджытӕ чи уыдысты, суанг Къостайӕ райдай, Цомахъ, Секъа, фӕстӕдӕр цы стыр курдиатджын революционер фысджытӕ уыдис, уыдоны кӕд ӕмткӕй сӕ бынтӕ нӕ, уӕддӕр дзы цавӕрдӕр иуӕгтӕ ис, ӕмӕ уыдонмӕ бавналын, уыдон фенын, уый стыр хӕзна у. Гъер мӕнӕ Уӕрӕсейы сӕйраг музеймӕ ӕнцон бахауӕн куыд нӕ у, ацы литературон музеймӕ дӕр фидӕны бацархайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй йӕм афтӕ бынтон ӕнцон бахауӕн ма уа, уымӕн ӕмӕ уым фондты ис, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕджытӕм йӕм уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Дӕ куыст куыд араздзынӕ, кӕмӕ здахдзынӕ ды де ргом? Мӕ куыст куыд араздзынӕн, фыццаджыдӕр мӕ куысты здӕхт цӕудзӕнис ӕргом мӕнырдыгӕй мӕ коллективимӕ ӕмныхасӕй ӕрыгон фӕсивӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон айдагъ музеймӕ нӕ, цыфӕнды дӕсниады фӕлгӕттӕ фӕлгӕт куы райсӕм, уӕддӕр ӕм хъуамӕ ӕргом здӕхт цӕуа ӕрыгон фӕсивӕдӕй. Уый уыдоны хъӕу. Уыдонӕй куы нӕ бауарзой, уӕдӕй райсом сӕ цот нӕ бауарздзысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт фыццаг литературӕйы музеймӕ чи хъуамӕ куса, ирон ӕмӕ уырыссаг факультетты факультеттӕ ЦИПУ-йы. Уый фӕстӕ та мӕнӕ педагогон институт уым дӕр цӕттӕ кӕнынц тынг хорз ахуыргӕнджыты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ иннӕтӕй цауддӕр сты. Уӕвгӕ алчидӕр куыд ахуыр кӕны, уымӕ гӕсгӕ уымӕ ӕмгуыстад кӕндзыстӕм скъолатимӕ, институттимӕ. Стӕй уӕд фондтӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы цы фондтӕ и, уыдон ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдон ног кӕнын хъӕуы. Ног кӕнын ома ног фысджытӕй, абон удыгас чи у, йӕ уыдоны бынтӕй чи нӕуал ис, хъыгагӕн, уыдоны бинонтимӕ хъӕудзӕн ӕмбӕлын, цы сӕм ис хӕдзайрӕгтӕй, фӕлӕ генитӕ уыдысты литературӕ ирон адӕмӕн. Уыдоны зын барын сӕ бинонтӕ уыдысты, кӕмӕндӕр йӕ фыд, кӕмӕндӕр йӕ дада. Фӕлӕ ахӕм хӕзнатӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой паддзахадӕй. Уымӕн ӕмӕ хӕдзар цыдӕр дӕр цӕуы. Давгӕ дӕр ӕй акӕнынц, ныкъкъуыфит кӕнынц хӕдзар. Фӕлӕ паддзахадӕй хъахъхъӕд куы цӕуай ахӕм хӕзна, уӕд ӕм адӕймаджы зӕрдӕ не хсайы. Уымӕн ӕмӕ йӕм ис домӕнтӕм гӕсгӕ кӕмдӕр камерӕтӕ, кӕмдӕр хъахъхъӕнджытӕ. Ӕмӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой паддзахадӕй. Уый хыгъд у иууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ кӕй фыды фыды дзаумӕттӕ сты, уый ма ӕрбацӕуа ӕмӕ сӕм ма ӕркӕса. Табуафси цӕуӕнт, фӕлӕ сӕ кӕд бафӕндӕд хъуамӕ уой махмӕ. Ир сӕ куы радтой, уӕд дӕ сымах дӕр базондзыстут, алчидӕр ӕй базондзӕн. Куы нӕ сӕ радтой, та уырыссаг загъдау хозяин барин. Мӕнӕ интервьюмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд загътай, социалон хызӕгты фӕрцы дӕр, дам, кусдзынӕн, мӕ уый тыххӕй дӕр ма нын иу гыццыл радзур. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цард йӕ уыцы къӕпхӕнмӕ рахызтис ӕмӕ музей уа, цыфӕнды хъуыддаг уа, хъуамӕ дзы уа социалон хызӕгтӕ. Ӕмӕ мах абон музей социалон хызӕгтӕм интернетмӕ куы нӕ райдайӕм ӕддӕмӕ хӕссын, мо иууыл дзурӕг нӕма дзы цы хӕзнатӕй донттӕм иууылдӕр интернетмӕ акалдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ дӕр ма чи кӕсӕд. Фӕлӕ цыдӕртӕ мӕнӕ ӕрбасайӕн кӕй фӕрцы ис, йӕ ахӕмтӕ зонгӕ сӕ кӕндзыстӕм, цы дзы ис, уыимӕ. Уый мӕнӕ ныр куыд фӕзӕгъынц, тынг блатной у, хъуыстгонд, тынгдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, WhatsApp, Instagram, ӕз ӕй арвыстон, дӕумӕ адарддӕр кодтай. Ме мцӕудзысты, уӕвгӕ дӕр скодтам ныридӕгӕн, фӕлӕ нырма кусгӕ йыл кӕнӕм. Кусгӕ йыл кӕнӕм. Ма архайдзыстӕм, скӕндзыстӕм, нӕ бон цы уа, уыл архайдзыстӕм. Ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, уый дӕр скӕндзӕн, уый дӕр скӕндзӕн, уӕд дзы кӕй сайын мӕхи. Ӕппындӕр цард цӕумӕ фарн йемӕ хӕссы. Бузныг, Асланбег, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, стӕ-ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы разамонӕг Касаты Асланбег. Ныхас кодтам, ног бынаты йӕ размӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдта, уый тыххӕй.